Mamazala, mama bengiboleka imali kule promise yomsebenzi okade kule lapho abambize khona esitimeni benza benza njengalokhuza ngililokhuze ngililethele. Ngiyakuzwa baba. Mina sewuphela umlilo. Subulele futhi. Ngitsho ayifanga. Iphela umlilo. Iphela njani? Mina ngiyayitshonisa ilanga ingaphelanga ukuthi kusenjani. Lezi azibamba umlilo. Ibisithi tu tu. Yathi yacisha. Ah. Hayi. Akusenani ke sezakuthengela kusibali wakho. Hadi. Ye, awuzakuthengela yini? Phakathi sifuna lezana eziqatha. Ye, awuzakuthengela ma. Ye. Nangu khona khona uyazizwela. Ah, kungahamba kuhle mina sibali ngiyamenzela konke. Ah, sure. Ngiyamenzela konke. Lihambe njani ke mama khona athi lihambe khona dwana? Hayi, ngihambile. Ye. Ngihambile. Ngiyabonga. Ye. Uyabona lwana umuntu. Uyabona. Ah, uyabona. Umuntu oncedayo sibali. Umuntu oncedayo abantu abakhubazekileyo. Alright. Lani. So, yazi ukuthi ngithe sengikhona ke mama. Umuntu obuye engqondweni yami usisi. Ngoba umuntu lwana ube esithi wonke umuntu abaswelayo, abagulelwayo, umuntu obuye engqondweni yami ngusisi. Sisi uyadubeka. So ngigcine sengisithi ngcono sihambe losibali ngingazi. Awuzwa ke. Ngoba ngisho sibhalisa amabizo. Awu. Osibale mina. Wenze kuhle. Lena. Uhlambhalisa awu. Ngibhalisa isibongo kuphela. Alright. Alright. Uyezwa ke mkhwenyane wami. Seliyahle lisizakale bantu mntanami shuwa. Mina bami abantwana kibo into zonke zihamba kuhle. Konke kuyavuleka. So kusho ukuthi wena sebekubhalisile suzangena ke khonapho mntanami, sebekuncedile. Sebekuncedile shuwa mntanami. Kuthi lami maybe kuyakulento zakithi ezingilandelayo ezokuhlupheka. Kakhulu, kakhulu. Idlozi likaLazaro. Yeah, elobuyanga. Hayi. Ngabhathi ngikubhalisile ngoba sibali. Isikhathi sesiside kunje akula lutho alu. Ya, but kule kade ngikhuluma lo mama kule promise yesithini. Khathesi bengiqeda ukukhuluma lo mama. Kule kade ngisithi ingazi so mama ngazi lapha kade lithe ngoba kade bethe first week ngaholi ngahle ngiyilethe imali yakho. Hayi njengoba isithi ukubhalisile mntanami, awuselahlupho. Anti kuthiwa kuyancedwa. Baza kunceda ke khona ngale mkhwenyana wami. Nangu usibali. Umthandazo. Into yakhe Into zonke yokuswela. zivuleke. Usebenzisani isintu? Konke. Uyahlanganisa. Uyahlanganisa. Uyezwa. Alright. Futhi kuyabe sekungcono. Kakhulu, kakhulu mntanami, kakhulu. Bengicela ukuthi maybe alright, sengihamba bengicela nje ukuthi isilokuze isicuphe lokuyimpupho kwalama esebenza. Nkosi yami. Singabalansisa kuhle izabuya. Futhi le mpuphu futhi mkhwenyana. Hayi izabuya mama singalutho. Ngicela. Khathi mina ngithengelwa mbani njengoba lami ngiyimi nje ngikhangelelekini. Akungavuleka mama nzali zalibonga la. Hayi qinisweni sibali udonsa nzima. Eqinisweni. Hayi udonsa nzima sibali but hayi ngikubhalisile. Onga ukuthi emalangeni hayi ungakwazi ukuthi la uncedo. Kodwa wabhadalisa. Hayi. Ngingazi nje kodwa thina ke hayi bandonse ngoba lami khanya ngani ngizathola. Ngoba lapha benze mama sithi dinga lo muntu ogebha igodi i-toilet. Liyakwanisa ukuthi khona le isikhulumisane inika amakhulu amathathu. Igebhe ikulo ukuze igodi kulokuthi ngibona ukuthi imali yana inika umuntu kade ngigcina. Sengikusebenzisa khathesi mkhwenyana. Anti sokungani sengikubhadalisa. Sizathini impilo esayiyo okunye kuyakuyizigwebo ezisemuva ezabokhokho labokhokho bethu. Alibayenzelanga kuhle. Yebo okunye yabe kwagwetshwa vele okhokho bakho so lathi siyabe sikuremind. Kwavela kwabonakala phezulu. Lathwala nzima abantu So lathi sesingene ejogweni. Hey, andilathwala nzima. Hayi, uza kucuphela ke. Ye, ukhethiwe uza kucuphela impuphu liyokudla okwamalanga wona lawa. Uzakucuphela impuphu yokudla. Hayi, ngiyabonga. Hayi, kakhulu kakhulu. Wey, kuzahamba kuhle shuwa mkhwenyana, ngizabonga sokusebenzekile. Ngizabonga baba. Hayi, iqiniso. Ha, ukuhlupheka. Ah, kunzima empilweni shemu. Hayi, udonsa nzima, ukudonsa nzima so. Hayi, udonsa nzima sibali. Hayi, kuzalunga. Njengoba usitsho ukuthi umuntu lo uyanceda. Kayefika mkhwenyana, kayefika. Alungisele into zonke zihambe ngendlela. Uzabona into zonke zihamba zikutshelela, uzakhohlwa ukuthi unguwe lo. Ha, ngoba thina vele ha ekukhuleni ikhisimusi besiyezwela komakhelwane. Hey. Why beningasebenzi? Hayi, vele umsebenzi kwavaleka. Futhi kwawonakala phezulu ngale khanda. So akulivi noyedwa wayesebenza? Ekhaya. Hayi, omunye ubhuti uyahlala usemthini. Nkosi yami. Hayi, utsho ukuthi abadala balilungisa.